KC Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni June kha ni 7 ni in ah, tuni June kha ni 6 ni in ah, Chin State sung thuthang Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah gen nop ahih leh pen Kawlpi le Tamu kikal Khampat lamdung zuk khempeuh pen SAC ten ah siansuahna a beisa hun pek panin ah neih dingin ah gelna a nei khin hi in ah, a nasepnate uh pen gualzawhna nei lo in ah, tu in ah khatvei nasiatakin ah ong kipan kik dingin ah gelna nei ahihna social media tungtawn ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah, bangci bangin ah ong kigen hiam cih leh Kawlpi le Tamu kizopna lampi pen SAC te i kiphualsakna mah le tu laitakin ah Kawlpi a dahkahsah SAC te phualpi panin ah, hih sakhanzi a om SAC te training kahna ah nasiatakin ah gal kiginna om hi ci hi. Hih sakhan sungah pen mimal 500 kim bang pha dingin ah Kawlpi le Tamu kikal lamdung suk khempeuh pen uk kik zawhna a neih nadingin ah gelna a nei uh ahi hi. A paisa 2025 SAC te in ah kiteelna zuau ong bawl in ah, hih bangin ah SAC Min Aung Hlaing in ah kumpi ong a kipanin ah gamgi kizopna Kawlpi Tamu kikal pen a hon zawh kik nadingin ah nasiatakin ah ong hanciam to uh ahi hi. A paisa ni nih ni thum hun lai-in ah Min Aung Hlaing pen India kumpipa i sapna tawh India va zin in ah, India le Kawlgam kizopna lampi hi ta leh Thai tawh kizopna lampi hi teng pen nasiatakin ah gelna ong nei to uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih India gamgi dung khempeuh a khangnote thahat theihna khempeuh pen a beisiang nadingin ah tu in ah, a beisiang nadingin ah tu in ah a hih theih zawh in ah ong hanciam to ding uh ahi hi. India gamgi a diakdiak a lak kik ding uh pen Tamu le Kawlpi kikal khangnote i mun le mual a ngahna tang uh siansuahna ong nei dingin ah, tua khit tak ciangin ah ciau zong ong la ding suak hi. Tamu ahih leh bel galkapte in ah kem lai hi in ah, thautawi pen Khampat kim ah tam mahmah hi. Tu in ah Zo Army ci in ah, Khampat nai huam a a kiphualsat Zo Army te zong pen tu in ah galkuan dingin ah nasiatakin ah kiging khin ahi in ah, amau i social media tungtawn ah zong pulakna ong nei hi khin ta hi. A paisa ni nih hun lai-in ah zong pen SAC te in ah Khampat kim nai huam pen bom tang 25 bang zong nasiatakin ah khiat hi in ah, tua khiatna mun pen zang lam a Falam thautawite i kiphualsatna pi pen bom a khiat ahi hi ci hi. Tua hi in ah galkapte in ah amau i pai nading mun pen hih bangin ah bom khiat zelzel ahih manin ah tua dungzui in ah hih Khampat zong pen lut ding cih warning a piakna zong hi kha thei ding hi ci uh hi. Tua ciangin ah Falam myone nai huam a Zaila kici khua khat ah pen papi, inn papi khat ama i inn kim siansuahna a neihna panin ah SAC te i mai a koihna na sik kha ahih manin ah a nuntakna ong bei lawh hi. Hih thu tawh kisai in ah June kha ni 5 ni in ah Zalai khua pa Rangno Lung a kici pen ama i inn kim nai teng pen siansuahna hahsiangna a neih nading panin ah ong nusia in ah tua mun panin ah mai sik kha in ah tua mun panin ah ong nusia hi hi. Tu laitakin ah SAC te in ah Falam myo a kipan a kim nai khempeuh pen mai siahna tam lua mahmah ahih manin ah mipite kidop huai mahmah hi ci-in zong kigenkhia hi. Galkapte in ah pen amau i tuntunna siah kawikawi theih mawk ahih manin ah lauhuai mahmah maw, tua ahih manin ah tua dungzui mah in ah zong pen Kawlpi le Tedim kikal bang pen lamnawl pen i neh khak a leh mai tampi tak om hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua ahih manin ah galkapte i ukna, tua ciangin ah SAC te lam panin ah, galtai huhna ci ding maw, huanthante mahmah zong pen huhna panpihna honpi khat Zangkong Manli tawnin ah Kawlpi dong a puak hi in ah tu in ah, Falam le Khalkha honpi khat zong tung ta hi ci uh hi. June kha ni 4 ni in ah Kawlpi panin ah a kipuato vante pen Falam a tung ta hi in ah, tua ciangin ah Khalkha lamah puak phei beh uh hi ci hi. Hih van a kipuakte ahih leh pen antang sathau cih khawng hi in ah, tua ciangin ah, sangnaupangte i vanzat tuamtuam le zumte i vanzat tuamtuamte zong kihel hi ahi hi. Hih bangin a gelna ahih leh pen, myo sung hi ta leh a myo nai huam a khua tuamtuamte ah nasep silbawlna a kipan ah sang kihon kik theih nading, nasepna a lim kik theih nadingin ah gelna tawh hih bangin ah huhna a pia hi in ah, hih bangin huhna a piak zenzen uh hangin ah themta khawng bek mate antang a ip khat in ah zong pen ngahsak zo lo ahih manin ah hih bang tawh huhna a piak uh hangin ah galtai in ah mun le mual khuate khawng zong pen hih bangin ah huhna ciang tawh a kizuan kik thei ding hi lo ahih manin ah hih huhna pen a kilawmsakna ciang bek hi lel ong suak hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah Mindat le Kanpetlet zong pen SAC te in ah mimal 2000 bang zangin ah nasiatakin ah galmai nawtna nei in ah CPU, CPA te lam panin ah, Tuni tan ciang pen dal zo mahmah maw. A beisa in a Kampet lam a paite bang pen pai zo nawn lo uh ahih manin ah kileh kik in ah Magway Kyaukphyu lamah om suk kik uh hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua hi in ah tu laitakin ah mimal 2000 tawh galmai note in ah hong paitote pen CPU, CPA le kipawlpih tuamtuamte in ah gualzawhna ngah in ah nasia takin ah tuni tan ciang pen dal zo lai in ah galkapte lam pan tua huhau hangin ah drone a kipan in ah vanlam nasepna pen lim nei mahmah cih thu zong kiza hi. Hih kido kikapna tawh kisai in ah online social media ah mipite lausakna kipan in ah thuman lo thu tuamtuam pen tampi tak om ahih manin ah tuate pen mipite in ah um kei unla CPU, CPA te lam pan in ah thu kician thuman taktak pen kong suah ding uh na ngak un ci-in ah pulakna nei uh hi. Tua hi in ah CPU, CPA thautawite pen mipite in ah huhna panpihna no i hih theih bangbang tawh hong nei unla, hih ei lakna sa mun le mualte pen ei hih theih tawp in ah kidal suak ding ahihnate hong gen hi. Tua ahih manin ah mipite tawh na sem khawm in ah mapang khawm leng pen hih kido kikapna galkap hong lut tohna pen kidal zo ding hi ci-in ah laisuah khiatna June kha ni 4 ni-in ah hong nei khia uh hi. Tua ciangin ah Thantlang lamah amau SAC te khahsuahna mun le mualte la kik dingin ah Khalkha panin ah thaui thautang le mimal 200 valte tawh hong kuankhia in ah Timit gun pen tung khin ta uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah a paisa June kha ni 3 ni-in ah Khalkha miuh panin ah mawtaw li le mimal 250 tawh pen Thantlang lam manaw in ah Timit gun lamah maw tua kikaihkhopna nei uh hi. Tua hi in ah SAC te in ah hih Timit gun dung pen amau i kiphualsat nadingin ah zang dingin ah gelna a nei uh hi in ah pawlkhat bang pen Thantlang lamah a puak ding uh thaui thautang an nek tuiduan pen khol zihziah ta uh hi ci hi. Hih tawh kisai mipi khat a genna ah mawtawpi pawlkhat le mimal tampi tak pen Timit gun lamah an nek tuiduan le van le na tawh tampi tak paisuk in ah tua gun dungah kiphualsatna in ah nei uh hi ci hi. Hih Khalkha le Thantlang kikal a mual hoih mahmah galvai a dingin ah mun hoih mahmah Awtu tawng a kici maw, Awtu mual pen SAC te in ah nasia takin ah bom nga vei bang khiat uh hi ci hi. Hih Awtu tawng mual a kici pen ei Zogam lam bang hi leh Thuamvum le Taingen cih banga galvai a dingin ah mun hoih mahmah khat hi tuak mawk hi. Tua ahih manin ah hih galkapte in ah tua mun pen a luah kik zawh nading un ah nasia takin ah hong hanciam ding uh hi. Tua ahih manin ah bang bom khiatna tawh kisai in ah SAC te in ah galvai nasepna a neih nak uh leh pen amau i pai nading lampi siansuahna van lam panin ah a neih det nasepna a ngeina khat uh ahi hi ci-in ah mi khat in ah zong pulakna nei hi. Tua hi in ah hih Awtu tawng mual pen a paisa 2024 pek panin ah khangno thautawite in ah a luahna sa mun khat zong ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah bom khiatna hangin ah khangnote a sia liam om lo hi ci-in ah zong pawlkhatte in ah gen maw, ahi zongin ah en a phual a va pai va thei taktak lo i hih manin ah a sia liam om phial zongin amau lam panin ah kician takin ah pulakna bel nei tuan sam lo uh hi. Tua hi in ah tu laitakin ah SAC te in ah Chin State amau i khahna sa, a khahsuahna sa mun le mualte pen nasia takin ah lak kik zawh nading a hanciam mahmah laitak uh ahih manin ah hih tawh kisai in ah CPU, CPA makai ahi Salai Zawng Mang bangin ah pen mipite pankhopna i neih kei ngeingei a, ahih leh kum 70 kum 60 bang hong hup mang, amau i deih bangbangin ah sum a zek SAC te i ngeinate mah pen a thuak kik ding dinmun i hih manin ah sum le pai a kipan a hih theihna bangbang tawh nasephuai mahmah hun laitak ahi hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Kawlgam level tawh i et tak ciangin ah tu laitak dinmun pen 50% bang pen hih revolution nasepna pen lamethuai nawn lo phial maw. Bang hiam cih leh hih a do sunsunte in ah pen amau i mun le mual ciang tawh lungkim ta maw, a diakdiak Sian lamte bang pha deuh bang pen amau mun le mual deih bek hi in ah galkapte a hua cih bang zong hi khin lo ta uh. Tua bek tham lo Sen tawh na ki-uitui ahih manin ah Sen in ah kap un a cih leh kap, khawl un a cih leh khawl na hi mawk ahih manin hih Sen lamate hong khawl a kipan pen revolution nasepna 30% 40% bang pen hong kiam tuam mahmah cih pen kimu thei hi. Tua ciangin ah June kha ni 5 ni in ah Falam galtaite Kawlpi panin ah nasia takin ah hong ciahto leuleu uh hi. Falam galtai tampi tak June kha ni 5 ni zingsang lamin ah motorcycle tawh Kawlpi panin ah Falam hong zuan kik ta uh in ah hih Falam hih gelna a makaite hi leh pen Falam pawlpi ci-in ah tuate i makaihna tawh a mawkna in ah mawtaw a tuangtosak ci dih a, a puato uh hi in ah mawtawpi pen pei guk bang maw, mawtaw guk bang zang inah mawtaw neu pawlkhat zong kihel inah a vek inah mawtaw limlim a kigawm pen 13 bang pha ding inah kigen hi. Tua bek tham lo cycle zong honpi khat mah ciahto uh hi. Falam pawlpite gelna tawh pen hih tua galtai ciahna vai pen a tawpna ding cihna zong pulakna nei inah mailam a bel kipawlna tuamtuam tawh mate gelkhawm inah panpihna om a leh kiciahsak kik dinga tua pen ko Falam pawlpi lam pan inah ka gel tawpna uh hi ci inah pulakna zong ong neikhia uh hi. Tua hi inah hih Falam lam tawh kisai inah hi le pen a thautawite bel amau tuni tan ciang zong training khawng a kahkah lai hi inah a cik ciang inah Falam la kik ding cih tawh om bek uh hi inah hih bang inah nasep nading bang hun ta cih kithei lo hi mah le mipite pen inn ciah nuam lo mahmah ta mate mun dangah om pen baih het lo ahih man inah a tamzaw ciah kei phial zong inah a lang bang pen Falam mipite pen a kiciah nuam mahmah hihna hih galtaite a ciahte en leng pen mi tam thei mahmah ahihna dungzui inah kimu thei hi. Tua ciang inah Zogam lam thuthang a paito ding hi lehang pen a masa inah i gen nop a hi le pen Malaysia ah Tungzang khuami khat a sihna vai pen khasiat huai mahmah ahih man inah tua tawm khat ensuk bak hi lehang pen hih sanggampa inah pen tu kha sung inah mopawi pen bawl ding hi ci mawk hi. Ong tung ding 26 ni tak ciang inah mopawi pen bawl ta ding ci inah zong a gen om maw. Hih thu tawh kisai inah khamtung mipa i genna tawm khat ngaihsutna nei pak ni maw. Kha le guai. Tu zingsang zingthawh nuphet kei inah ko khua ding inah a khasiat huai mahmah, a dahuai mahmah thu khat na om mawk ei. Hiah en leng, hiah i sanggampa Tuang Pu maw. Amah pen Malaysia a tun zawh zong sawt mahmah ta inah a cidam a nunnem a dik hithiat khat hi inah lamet het loh laitaka ong nusia maw. Inah a khasiat huai mahmah khat a bang hiam cih leh amah pen tu kha sung ka telkhelh kei leh 26 ni maw khatah hiah a lawmnu tawh mopawi bawl dinga gelna a nei sitset ahi ve. Inah man khawng zong kizaih zihziah khin. Tua banah a lawm a gual teng zong sam khin hi kha ding ahi ve. Ka mopawi ni ciang ong muak vo cia a genna hiah a lawmte tung pan zong maw tawh a lawmte pulakna tung pan zong tampi tak kimu thei. Tua inah a innkuan a nu a pa ahi zong inah a sanggam a u a nau a lawm a gual a dingin khasiat huai mahmah sa ing. A diakdiak inah a lawmnu mahmah zong thuak haksa mahmah kha ding maw tawh. Hih bang thupiang khawng i muh teh ei mihingte nuntakna pen ei deih dandan, ei ngaihsut dan hi lo zaw inah a nei Pasian inah hun a sak ciangah ong la ziau maw tawh. Tua inah a piang bangbang sang siam a thailak siam ding a kuamah ciat tha ong pe nuam i ngei maw. Tua dan teng hi inah hih ama i mopawi bawl ding pen ni 20 bekbek inah a sam hi mawk hi. Hih thu tawh kisai inah ensuk hi leng pen amah pen kum 27 a pha pan khat zong hi inah khangno lai mahmah maw. Tua hi inah hih ama i natna, ama i sihna vai tawh kisai pawlkhatte i genna hi le pen zingsang pen tho thei mahmah lo inah a ompih ci, a ompih maw thei lo, a lawmte inah a va et vua, a khanah a va pai tak uh ciang inah a sisa in om ci mawk hi. Tua hi inah a ihmu suak, tua hi inah ama i sihna, ama i natna pen ihmu suak ong hi ding maw. Tua hi inah hih ama i ihmut suakna pen a ihmu suak takpi maw, ahih kei leh a kigui awk, amah le amah kithat maw cih bel kithei lian sam kei inah maw, zong kigen he kei inah ahi zong bel mopawi bawl ding la lawp mahmah khin ta ahih man inah amah le amah kithat ding cih bel um a huai kei inah a ihmu suak mah zong hi kha in cin maw. Tua hi inah hih bang inah sihna pen Zomi sungah om pakpak lo ci ni. Ama i sihna lian bel a Zomi sungah bel tam mahmah in cin i gen nop ah mopawi bawl lian ding mate, vai lianpi nei dinga a tangtun ma deuh mate, nasepna a neih ma deuh inah ong nusia cih pen kitam het lo maw. Hih bangin na tuahsiatna, sihna manna om tak ciangin a kikhasiatpih mahmah, kidahpih mahmah ahih manin ah hih mun panin ah zong dahpihna pulak hang maw. Tua hi in ah mihingte pen zi neih ding ahi zong pasal neih ding cih khawng pen a thupi mahmah in ah a kituat ahih manin ah hih bang vai lianpi bawl man lo, nei man lo in ah ong nusia cih pen khasiat huai mahmah hi. Tua in ah hih Tua in ah hih tungtawn in ah i et ding pen en khat veivei tak ciangin ah i nasep silbawlna khat peuhpeuh pen ei i gelna bangin ah a tangtung den ding khawng pen khat veivei ciang kisa thei den maw. Tua hi in ah hih bangin ah thu le la a piang khawng i muh tak ciangin ah pilna in la in ah ei i gelna pen ei i gelna ciang bek hi in ah hong tangtungsak pen Pasian cih phawk den in ah nasepna khat peuhpeuh ah gualzawhna i neih tak ciangin ah Pasian tungah bangzah takin ah lungdam kohhuai hiam cih zong i phawk theih ding mate thupi mahmah hi. Tua ciangin ah a paisa kha li kim bang a pai khin hun lai in ah Taingen Naihuam a kido kikapna sung pai in ah ong kuanto mate galkapte sung pan Zomi khat na kihel hi tuak hi. Tua Zomi pa pen a sih lam maw tui Naihuam sungah lah ong kithei pan mawk hi. Hih thu tawh kisai bangci bangin ah thu le la ong om hiam cih leh Zogam lamah galmai ong nuat tawh SAC sungah a Zomi khat a om maw. Amah pen papi khin khat hi in ah Ngin Lem Khai hi in ah a paisa kha li kim lai in ah Tedim gam huam Taingen nai a kidona khat panin ah a si ahih lam kithei khia pan hi ci mawk hi. A innkuanpihte tawh kizopna om nawn lo ahih manin ah a innkuanpihte lam panin ah lunghimawhna tawh a lawm a gualte a va dot uh a dawp uh tak ciangin ah a va kan uh takteh a si khin ahih lam pen ong theikhia pan mawk uh hi. Hih vai tawh kisai in ah sanggam naihuaite khat in ah bangci bangin ong genkhia hiam cih leh Pa Ngin Lem Khai le a pupi khat uh maw, a pupi khat ci ziau in ah tua pa pen Taingen kido kikapna pai in ah ong nusia ahi hi ci in ah a dotna uh tungtawn in ah gen hi tuak hi. Thuneite lam panin ah innkuanpihte tungah a si ahih lam zong gen vet lo mawk uh hi tuak mawk hi. Tua ahih manin ah amau i lunghimawhna tuam tawh a kidot tak ciangin ah si ahih lam maw kha li bang sawt ta ahih lam pen kitheikhia hi ci in ah a naihuaite khat in ah hih bangin ah zong gen hi. Amah hi leh pen kum 40 kim zong a pha khin khat hi in ah a khua uh hi leh pen Suahlim khua a teng uh hi in ah kido kikapna omna hangin ah bel amau a inn ah Suahlim ah om ngam nawn lo in ah Kawlpi lamah maw a innkuanpihte a taisuk galtai in ah om mang uh ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah a sihna hangin ah amau pen hun bawlna mate daitansakna cih bang nei ding maw nei lo ding cih bel kiza nawn kei maw amau zong gen kei in ah tua bek tham lo hih galkapte lam panin ah hih misi khat om ciangin amau pen pension ci in ah amau i khasum zah lang maw seh thum suah seh khat maw cih bel a pia den uh hi in ah tu lam gam hoih loh khit bel pia maw pia lo maw cih zong thei lo. Sanggam pang nusiatna zong pen amau galkapte lam pai in ah bangmah thu le la zong a sih lam zong gen bek lo in ah sum le pai piak ding zong pen tu de tan ciang bangmah thu zasak nawn lo hi ci in ah a innkuanpihte in zong pulakna nei hi. Tua hi in ah galkap tawh kis, tua hi in ah tu laitakin ah Kawlgam galkap pen bangzah takin ah ut lo, uthuai lo hiam mate. Khasum zong a kikham ding zong hi peuhmah lo. Gal kuankuan kha lai si mah leng zong a i luangtang na leng pen innkuanpihte in ah lemlawh tuam ding ci tawm a beisa hun in ah zong a lut nuam tampi om in ah tu hun tak ciang tua dan hi nawn lo mawk ta ahih manin ah a diakdiak bang pen bawk khat bawk nih ahi kei zong san thum cih bang i hih kei mawk a leh ei nautang maimai khawng pen galkapte in ah ong awlmawh peuhmah lo ahih manin ah hih galkap sungah a om Zomi tampi tak zong kiom lai ding ahih manin ah a makai lam ahih kei leh a bu lam i hih kei nak leh pen omhuai peuhmah lo hi maw tu laitak dinmun pen. Tua ciangin ah a Zirale te in ah Tonzang khuapi pen sun sung bek ong nawk un, sun sung bek ong pai un ci in ah laisuahkhiatna June kha ni 6 ni in ah ong neikhia hi. Tonzang khuapi a pen mun tuamtuam pan ah galtaite ni khat khit ni khat maw 50, 100 cih bang pen ong tung ziahziah ta in ah mun le mual inn le lo maw ong zuan in ah ong kiciah ziahziah ta i muh ciangin ah lungdam mahmah hi hang. Tonzang khua a lut ding mipite tungah thumna le zaksakna kong neih nop uh ahih leh Tonzang khuapi a lut ding peuhmah in ah pen zingsang nai 6 panin ah nitak nai 7 kikal pen kilut thei ding a, nitak nai 7 khit panin ah zingsang nai 6 kikal peuhmah pen a lut a paikhia om thei nai lo ding ahihna mipite tungah kong zasak uh hi ci hi. Tua hi in ah a mipite bit nading lunggulhna tawh a kivaihawm hi in ah kuamah ciat in ah i zuih kimtak ding zong kong thum le kong zasak uh hi ci in ah Zira le Eastern te lam panin ah Tonzang khuapi sung paisuk paito zia a nawk hun ding tawh kisai in ah hih bangin ah pulakna ong neikhia uh hi. Tua ciangin ah ZPCC te lam panin ah maw hih Zira le tawh amau a kizom hi in ah hih gam siansuahna mate hih Zogam sung mun tuamtuamte a hun zui in ah siansuahna nei ding le drone training sinna, drone pilna tampi tak ngah beh nadingin ah training kipia hi cihte ong pulak khia hi. Zira le EC in ah Zogam sunga om namdangte pen a hun zui in ah siansuahna kinei to ding ci in ah hong pulak khia ahi hi. Zomite namdangte gam pen namdangte i mun le mual pen va kikek het lo in ah Zogam sung pen namdangte khut sungah kipia peuhmah lo ding hi. A gam sung siansuahnate pen a hun zui in ah kinei to ding ci in ah hong pulak khia uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah, tu laitakin ah Zira le Eastern sungah zong drone pilna a khan zawk nading in ah sinsakna zong a neih laitak uh ahi hi. Zogam vanlam dal nading le kepbit nading muvanlai tuamtuam zatsiamna a nei mi tampi a kibehlap theih nading in ah Zogam tangvalte in ah siamsinna a neih laitak uh hi ci hi. Tua ahih manin ah hih thu tawh i et tak ciangin ah pawlkhatte bangin ah pen tu laitakin ah drone hoih mahmah nei uh ahih manin ah tua drone hoih a hawl dan ahi zongin ah a zat dan pen SAC te in ah a hilh hi kha ding hi ci in ah a gen zong om hi. Tua ahih manin ah hih SAC te in ah drone pilna pen a hilh dingin ah zaza i gen ngam kei zongin ah pen um a huai zaw ci ni maw. Bang hiam cih leh SAC te in pen amau a sin ngekngek ngiat uh ahi hi. A siamte mite Russia te maw, Sente maw in ah a hilh ngiat uh hi mawk ahih manin ah hih pen lam khat pan ah sintak mahmah kha ding maw. Khangnote lam bang panin ah pen tunai uh amau minthang mahmah hi a ti khan drone mite suicide drone te bang zong pen zukingte i pilna mah tawh a kisin ngekngek hi in ah, ei le ei ahi zongin ah Kawlgam sung panin ah pilna hong pia thei taktak pen om tuan lo hi, hih drone hoih taktakte maw. Tua hi in ah hih gamdangte in ah sinsakna nei in ah tua khit tak ciangin ah a nuai-a te in ah kihilh suksuk cih dan ciangin ah hong piang thei pan ahih manin ah hih galkapte i hilh dan. Tua ahih manin ah hih ZRA te in ah tua a sin uh drone pilna pen amau a metlawh pilna khat pen hong suak kha thei ding maw. Lam khat pan bel a hoih kik bikbel khat hong suak in cin. Tua hi in ah ZRA te pen tu laitakin ah Tedim ah pawlkhat, Tonzang, Cikha ci in ah mun thum ah a kikhen laitak uh hi in ah, gam sung mun dangah khualzin khiat ding pen haksa sa mahmah ding maw tu laitak ahi zongin ah, a luh vat ding le a kap vat ding bel om sam lo ci ni. Tedim lah a om lo hanga lah a poi hi lo lel ahih manin ah koi lamah siansuahna hong nei ding uh hiam cih pen kigen thei lo hi. Ahi zongin ah lentang lam mah pen zaza um a huai zaw maw. Tua lo pen siansuahna a neih nading uh mun om lo hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om kei in ah tu in ah a ban ah video nih maw. Pu Suan Kim i thugenna tawm khat le sanggampa khat i genna tu laitakin ah Zogam sung gamvai pen ama i muhzia a genna tawm khat etsukna nei ni. Ka ngaihsutsut ciangin ah hih nainganzi pen sin kul het lo sa kai ve ken maw. Tu tunga i Zogam a thupiang dan banga ahih leh nainganzi pen tua banga uk kei zong kul lo in ah nainganzi zong siam kul kei lo e. Nainganzi i cih pen zuau khemna dana a tuat lel kai ve. Mataw, galkapte zo kei ni ci-in ah kipawlpih ziau, tua maw nainganzi i cih. Ka ngaihsutsut ciang ka khasiat suak lua e maw. Aw, Zomi sungah nainganzi siam i cih i zahtakte in lah i dodo galte zo lo ding i hih cianga hong kipawlpih ziau, tua pen nainganzi a kici hi zen maw? Nainganzi nak sinhuai kei si, nak ukhuai kei si. Hi leltak a thei lo kua om ding ahi a ci kai ve maw? Tua hi-in ah i zawh loh ding khat kawi ziau a, hua lawmbawl ziau a, thuman ta le thuman ta kei leh cih pen nainganzi a suak hi hiau zen ahi ve. Ina tutan vei nainganzi na uk uh a na hih kei uh pen tua hi leltak ahi ve, a sawtsawtna maw. In thuman lo khat tawh kipawl in ah, mipi, Kawlgam bup mipi khempeuh in ah a lehdo galte tawh ei na kipawl cih pen a zumhuai le tua maw nainganzi siam na kisak uh. Tuate sin kul lo, zong uk kul lo, tua leltak i neu tung pek pana hiah mihing khat i hihna le tua dante a kithei lua e maw. Tua hi-in ah Zomite tangthu a bel a zumhuai gige khat a kihih khin suak in cin zong thahat mahmah le luai cianga zanlam ciangin ah, tua bangte hong pai toto leh Zogam, Zomi i zingvai zong ni bangin tang la lawmlawm a um lo kai ve. Maw, Pasian deih lohna khat, Pasian i awi lohna khat a kisem hi lel in ah, Pasian bia vive, Pasian um vive hi-in ah tua bangte pen i sep het loh ding. Tua bang a uk a gengen tata heuh. Biakna sia hon khat pa lai dep in ah, kei bang zong huai a sa mahmah e. Pasian i neihna bang hi mawk ding a hiam? Maw? Pasian i upna bang hi mawk ding hiam? Nipi ni sim in ah, Nipi ni ah, Pasian in sep lah nei lo hi. Pasian ei tungah hoih hi. Mai a, Pasian in ah bawl lah nei lo hi cihte i ci saksak si a. Tuate ei ai tuam gilpi khap khat a ding la lo ding e. I gam a ding a la ding. Maw, Pasian in sep theih loh a neih loh le tua sep theih loh a neih loh tua Pasian a bia hi ve hang. Bang hang a i gam, i Zogam, Kawlgam a ding la zo lo mawk ding. Maw. Tua hi in ah, a nungta Pasian bia ahih manin ah lau vet lo ding cih tua zong kihanthawn nuam le tha khat vei kipia nuam hang. Min Aung Hlaing bang i pat thu patna gen hi ve. Min Aung Hlaing pen a hoih hi lo. Khatna galkap. Than Shwe a hoih lo galkap. Saw Maung a hoih lo galkap. Ne Win a hoih lo galkap. Bogyoke Aung San a hoih lo Kayin te thatpa. Galkap vive vive amau zong maw. Tua le hih bang mite a hoih lo. Ai-a hih bang mite kivaihawmna ah, democracy tung mel lo hi ve. Bogyoke Aung San pen a kamsiat ci ding maw, a mi khemkhem tung ci ding maw, ahih kei leh 42 khawng a Kayin te khawng a thah gawp ci ding maw. Amah zong Pasian awina zong om lo hi mai ding. Amah zong hong kithat ahi ve. A zenzen amah hong kithat lo hi leh zong, a si lo hi zenzen hi leh zong, London te bang progressive te hi kei hen la, progressive worker bania maw, Charles Attlee ci pak ni, Prime Minister pen Charles Attlee hi kei hen la, Winston Churchill, Winston Churchill bang hi leh Aung San pen war crimes, mi nupi naupang a thah huhau a pen amah pen a kiman ding ahi ve, thong a kia ding ahi ve, Bogyoke Aung San pen maw. Tua ciang tua hi in ah amah zong a lawm khempeuh a galpiang bang ci leh amah pen communist pan a, anti-fascist, anti-fascist pan a, a tua, a tuamtuam. A nunung cianga US lamte, UK lamte tawh kipawl thei lamah hong lut numnum kawikawi, kikhel kawi, kikhel kawi ciang a lawm masa khempeuh a gal a gal, a ban a ban a pia, amah tawpna ciang amah le amah cabinet member teng si. Tua hong sih khit ciang zong Kawlgam pen a hoih hi tuan lo, sia toto, sia toto, sia toto. Tena i gen constitution bang li vei, thum vei bang kibawl khin. Thum vei bang kibawl khin, a hiang hoih tuan lo, kizang thei tuan lo. Tua a hoih lopi mah pen hong panpih nuam den kei pen leitungah democracy lian pen India cih khawng. Tua khit ciang US nangin Trump bangin zong Kawlgam pen a panpih nuam, bang hang? Kawlgam sungah US in a deih mu, bang deih? 2023-24 diak bang ahih leh Kawlgam sungah rare earth thupi nih, rare earth element i cihte pen nam 17 a om lakah nam nih, heavy rare earth a cihte thupi nih bang hi leh Kawlgam pan piang. Tuate khempeuh pen Sen gam a kipuak ngiatngiat. Senten pen US le Europe te tung zuak lo cih ngiau hi na, kum khat bruk. Tua kizuak lo cianga Trump pen South Korea bangah Xi Jinping tawh kimu dingah va pai liang ci o. Tua huau a Kawlgam tena US te deihte nei a neih cianga US nangen leitungah democracy thupi pen gel, US le India pen Min Aung Hlaing tawh kipawl nuam a, hong diang kei uh ahi ve cih khawng. Tua le tua bangte i muh ciang tua le leitungah pen democracy lam man hi, mite na basic human right pen thupi sai i ci diam? Kici khin thei lian lo. A diaka Trump diak bangin Kawlgam ah basic human right om hi a ci hi leh NUG te khawng a pattah ding hi na. NUG te pattah sang sika huhna sunsun teng khaktan mang. A Min Aung Hlaing te kiang khawng a note tawh na sep khop ding ka ngak la hi khawng ci zuzen. Tun India zong tua bangmah. Kawlgam in shadow election ci ding maw? Kiteelna dan, a kile kiteelna taktak ahi zong kiteelna hong bawl in. Tua takah tua Kawlgam maw kiteelna Min Aung Hlaing in tun hong kahto in, Min Aung Hlaing pen India khual hong zin pah in ki-welcome lua, Prime Minister pa ngen in welcome hi lai ve. India Buddhist temple thupi pente khong va hawh in ah, a kikup uh bang a thupi tampi tak om. India le Kawlgam pen nesat kihawm banah India tawh a si tawng Asia sipuai a hoih theih nadinga a lampi, Thai, India, Burma lampi a thu a bawl uh a pat zo sawt lo ta ka neu lai-a a pat uh ei ve. 96 ka kei bang sawbaw om ngei ci leng mate. Sawbaw ka om lai-a amau a patin sawbaw lampi hoih khol lo ci leng. Lawmte nong bawl, hong bawl, hong bawl in hong hoih lo kei maw kai ve. Tua pen, tua peka kipan pen tuni dong cianga a diaka Kalewa pana Yaji lam pen zo zo lo, Mahamiai lam pen kizang lo ei ve maw. Tua ciang Mahamiai lam kizang lo inah, a Chindwin i cih hih Zogunpi, Zogunpi i nitumna lama lampi paisuksak ai ve ua. Tua ciang Kalewa pana Zogunpi nitumna lam, Yaji lam, lam bawl den uh, bawl den uh, highway taktak piang zo lo. Tu dong cianga pen highway taktak pian zo taktak lo ei ve ua. Tun pen 27 pel maw tua hanciam ni. Tua pen Kawlgam hoih nading zong hi pah ei ve. Tua hong piang le ngaihsun le teh Kawlpi pan phong seih ciangah Kawlpi hong huam ei ve. Tua India le maw, Thai tawh Burma i highway thupi, highway a cihna mun ahih leh lampi a langah mawtaw nih pai thei ding, a langah mawtaw nih pai thei ding, a kal lakah a nawngkaisak om lo ding, highway pongman a paisuak ding. Tuate highway, international standard highway pen tua highway kici. Tua ciang a langah maw lane nih, a langah lane nih, tua hong pai leh highway kina. Tua pen Moreh le Kalewa kikalte pawl buai lo, lem peuhmah lel. A yang tun gal huau in bang a ciang a tung tam bel thei lian khangin maw. Lem peuhmah lel. Tua lo Kalewa pana Yaji pen tu dong ciang lem zo lo, tua ciang tu 2027 banga hoih taka siang taka zo ni cih pen Min Aung Hlaing le Modi kikup thupi le kapa. Bang hang? India in Kawlgam kimah interest tampi tak nei. Tua lampi hoihtakin zo sitset hi leh zong India kiangah zong, India in tua rare earth te kisam khe mahmah. India in zong rare earth nei. Aman zong hi refinery, a company thupite India in zong nei. A van hau lo citciat. Tua ci Kawlgam in hau. A refinery a van nei lo. Tua ciangah tua pen Sen le India in lei khawm thei. Tua pen Min Aung Hlaing tawh a kiho siam dan tungah kinga ding. Tua ciang tua khawng India in lunggulh tampi tak nei. Banah ka gen theih zel. India te in a gam uh len mahmah in leitungah mi tam pen in billion 1 le lang mi teng ci leng. Tua lakah million 50 tang pen North East ci-in ah Seven Sister State North East a teng in ah. Tua North East a tengte pen akngawng tawh kizom ahi ve. Akngawng tawh kizop ciang bang hiam cih leh highway gina tua takah na om lo in omte in a hianga North East tawh kizopna pen thupi zo sa lo ahih ciang vua. A ngim zawh uh sawt ta Kaladan Project ci-in ah. Kolkata pana Sittwe ah tembaw tawh nasa taka pai ding, paito suak lai dingin ah Paletwa dongah tembaw pi pai theih nading a lampite bawl zizia in ah. Tui tawh pen Kolkata pan Sittwe ah Paletwa dong tui tawh. Tua pana Paletwa pana Kalewa ciang pen lampi man pian ta. Kalewa pana Zorinpui, Mizoram khuatawte ah Zorinpui kikal teng pen guah la tam den, men la cim den, nente a tuamtuam om den. Tuni dong ciang tua kikal pen India in zo zo lo. A zawh zawh lo banah AA in zong tua project pen thupi sa, Sen in zong tua pen thupi sa. Tua hi ciangah Sente i khutzat lakah a kihel khaman AA in tua Paletwa pen teng paih hiau ahi ve. Tua hi ciangah Kawlgam ah Sente ngimna pen lem, Sente i deihdeih ahi, cyber scam, telecom, telescam, hi internet scam tuamtuam khempeuh pen va kisusia suk ahi ve. Tua pen Min Aung Hlaing susia nuam lo ahih cianga Senten ah Ta'ang tawh, Kukan tawh, AA tawh sawl. Hih tengin susia. Tua a suksiat ciang uh tawh hi lo in ah, Muko, Mumei, koi tuk khempeuh susia suk gawp in la va la gawp ahi ve. Tua teng tun ap kik kha khin ta, ap kik khin. A mission uh man khin, mission accomplish zo khin a ci ap kik khin. AA te pen Senten sawl beh maw, sawl beh lo en bel thei lian lo. Ahi hang hi thei ka sakna ciang om. A hang pen Kawlgam ah interest lunglutna lian penpen a nei pen Sen le India. Tua ciangah Sen le India in project a nih vua nei. Sente project pen tu ciang lem lai in ah, India te project pen lem lo. Tuni dong ciang a lampi uh lah Kaliwa pana Yaji pen lemsak zo nai lo. Banah a Paletwa pana Zorinpui kikal, Mualkawm, Suangkawm tengah lampi hoih taka bawl ding, North East khempeuh i supply pen, hua Highway 270 bekbek tawn den kei bek hi lo ding in ah, Kolkata pana, Paletwa, Paletwa pana India, Mizoram nuam taka lut ding a cihte tu dong ciang lem lo tua pen, a teng paih hiau pen AA. Tua ciah tua tawh kisai pen, tuna koi ciang vaihawm zo ding uh. Tua Kaladan project ahi zong, India, Burma, Thailand highway ahi zong, hih pen a conclusion ding uh, a zawhna ding uh maw, a pawi bawl ding uh pen 27 target leuleu ahi ve. A pawi bawl sawm uh, a zawh pawi a lak sawm uh sawt lua. Tawlanzi in nawngkaisak, Sen in nawngkaisak, AA in nawngkaisak, gamsung buaina in nawngkaisak, lemsak zo lo. Tua ciah India project pen lem lo. Tua hanga India ten democracy thupi penpen i cih sam hang, amaute kip zong le khawi zongte thupi na sa zaw maw. Tua ciah a muan zawk uh pen NUG na muang peuhmah lo in ah, Min Aung Hlaing mah na sam masa zaw maw. A hang pen India in democracy zahtak kei in cihna hang hi peuhmah lo. India in Kawlgam pen democracy hi a cih man hi peuhmah lo. Amaute nasep nop thupite, Kawlgam India in leitung in a kihau pha lo, Sen bekin a control cip, rare earth, siapa mi, siapa datu maw, siapa mi mah hi lel maw, leituam ngiatte, tuate pen Sen in control cip ahih cianga monopoly. Tua Sen in control cip pen a van honpi khat Kawlgam ah om buang sam hi ven. Tuate Thai ah zong om buang hi ven. Tuate Indian zong tuate va la nuam e. Highway gina bawl zo le tuate amau zong la thei ding e. Tua ciangah Kawlgam zong khangto zaw lai ding. Tua hunah ZRA te khong zong ng hat leute, Lamka pana hiah Kawlpi kikal ciang bangah hoih takin hong sem ngam min ding inah, a bangci dia, i mite bengkhawng a cingsak a bengkhawn kauh ciang hi lo dingin maw, pattah theihte pattah ding, thautawi nuamte, okay. FBI bang kek khata zat pawl nei ding, CIA bang kek khata zat pawl nei ding, banga palik dan kek khata zat pawl nei lel ding e. Tua pen ZRA in makaihsuk mang lel ding cio. Tua ciangah Lamka pana Kawlpi kuam ciang kikal pen Zotual kaihna hisak ding inah, a kisam banga bangci Kawlpi khawng pen Lamka bang liana Zomite khuapi banga a suak thei e. Tua pen a piang thei e maw, koi. Tua hinah India in tua ngimna pen NUG tawh sep sang Min Aung Hlaing tawh sem mai ni a ci uh a khentat sinsen a Min Aung Hlaing sam hi ven maw. Tua cia ei tua a Min Aung Hlaing sap le sap lo pen ei khut sung om lo ci o. Tua cia i khut sung om lo. Ei khut sung om thei thu pen Zosuan Zotate kamphen kul nial nual lo tengteng pen a suangsu tuam khawng le an huan nading an khuk tuam khawng le an sal tuam khawng na lamlam se lo ding inah, Sia Pau mai na dam lai ang makaihsuk mai lel dingin maw. Pawlkhat ten bel Sia Pau pen mudah lo mahmah i cianga dam kei le, amah maw, a numeite hihte tam lo khin tai cia thuak kik ai ve ci uh ai ve. Tua pen nang dal liante khawng in ci ven mate. Mihing aih ciang zong perfect in teh cihna hi kei e. Mihing i cianga thu nei leng pen khelhna zong tam e, tam semsem. Ahi zonga tulai dinmun taktakah midang en Zomite in maw, gam sung van taktak ding en mi nei lo e. Tua cianga i deih i neih kei leh i neih i zun ding kisam maw. Tua cianga hong dampih lai, a thahat lai vua. Tua thautawi pawlpawlte bang pen amah Zomite pen mah thu a nei nuam piantek maw, a bang maw zong kihi mai ding. Ahih kei leh ngaihsut dan kibang lohna hang zong kihi mai ding. A tuamtuam tawh pen mihing ngeina om den. A hiang tuate pen tulaitak Kawlte cina le khittah tu tadih Sia Pau Man makaih mai dingin maw. Pawlkhatte pen minthang tawh kithuah thei lo piante pen FBI khawng, CIA khawng a koih lel ding, aman direct channel pia ding e. Tua tawh hih dingin Lamka pana Singngat ciang khawng le Sinai mual ciang khawng le Cikha ciang khawng bek kileh hi lo ding. Kawlpi ciang donga nop taka kileh suk zo dingin ah CNF te i huzap lamsangte pawl, CNF te hatna lamsangte pawl nial ding hi mai. Deih lo, amau hi, ei man hih ding. Tua ciang tua lampite, India, Thailand, Burma highway te khawng a man cianga pen i mun i mual ang pai lel ngel a ve tuate maw. Tua pen en ahi ciang khat gam sung lam pen en tavuan na la zo ding. Khuapi sungte le bel a u le Kawl galkap in na la ta ve. A u le democracy hong pai taktak phial ahi phial zong maw. 2008 a omsa kingahsa hybrid democracy dan hong, democracy dan hong pai kik ahi phial zong e. A u teng va pai ta ve. Cih pen kei bang vei kai ve. Tua lo Paletwa lam bel tawng pai hin tung ngei lo kei cianga vei peuhmah ing a hiang ka mitkha bawl thei keng maw. Paletwa lam pen India North East million 50 te supply le van kizop nading, mainland tawh kizop nadinga kibawl hi na. Tua zong awng min hen, tua hi le tawng pai lamte Paletwa kim teng khangto peuhmah lel ding ahi ve. Khuapi zaw pah ding, hong teitang ding uh pilna nei sei teng khangto ding ahi ve. Tua dan ma Kawlpi pen Zosuan Zotate mun phualpi a piang thei lua e. Lamka pen hua Manipur base pan Lamka hi ding a. Tua lo ei lam pan pen Kawlpi hi mai ding. Tedim pen i tang khuapi hi ding maw. Tedim bel tang khuapi, Pu Kam Hau khuapi hi ding. Tedim pen i tang khuapi hi ding. Tonzang pen ukpi nunungte khuapi hi ding cio. Phamawh lo tua pen tangthu hi mai ding. A hiang Kawlpi pen Zomite kamphen kul nemnum lote, kamphen kul sese tuan lo a kitel lelte, kizom semsem leng maw. Na gente uh, na gen bangbang ka gen thei lo, na gen ka thei lo om khol kei. Na sonsia ka het ngawl om, om kei ci leng na man lo dek ding ci o. Tamte a kua a bangbang ahi phial zonga i awkaih honkhat le a kammal i deihdan zaw deuh a kidang om mai. Lamka khua sungah a paihte zaw deuh nuam pianten nang pau ciang hong cik lo mahmah. A hianga a Tedim lam a kici le a Sukte lam maw Simte lamte nong pau ciang a, ai ke le om tek le le ei awkaih om lua. Malkual khawnga paute zong na pau cianga Lamka lamte awpian en za e. Ko Teizang kual khawng pau le hong Gungalte khawng kong pau ciang e. Teizangte tek zong Malkual a paute hong pau ciang ci bang. A Sihzang ai zong Zo ai zong a tuamtuam Saizang ai a, bai Vaiphei ai a, a koi aw. I awkaih le a pai a om mah e. A hiang tua teng khempeuh pen kamphen a kul kilkel lo le la ken ngaihsun e maw, kei ngaihsun ah. Nong san zawh uh le la no thu hi ding ci ni. San zawh kei le la tua bel kimaisak lelzel nin maw. Hin tua teng khawng i sun mang a gen kawmkawm hiang i tua bel Zomi vai khawng gen. A tawptawp a Zomi vai mah khawng a tun zel ve hang aw maw taw. Ai le, kitel siam ni le, lungdam e.